Komið sæl og blessuð. Ég byrði ykkur hjartanlega velkominn á þennan fræðslufund minja og sögu Vinafélags Þjóðminjasafnsins. Klukkan að slá 12, þannig að við ætlum að hefjast strax handa þó að kannski sé vona á einhverju gestum til viðbótar við þann góða fjölda sem hér komin saman nú þegar. Áður en við vindum okkur að efni dagsins þá langar mig til þess að minna okkar ágætu félagsmenn á það að núna í apríl, þann 24. Apríl stefnum við á ferð félagsins til Jerúsalem og það ferð sem stendur frá 24. Til 29. apríl og verður farið og á alla helstu sögustæði hinnar merku borgar og sömuleiðis niður á Dauðahafinu og samkvæmt nýjustu tölum þá held ég að það séu 4 eða 5 sæti laus. Það þess að þetta verða uppsagt í ferðina. Ef einhver hafa áhuga á að slást í för með þessum góða hópi þá er best að setja sig í samband við gamanferðir sem að halda utan skipulagningu ferðarinnar fyrir hönd félagsins. En efni dagsins í dag, það stendur okkur örlítið nær en borgin í Ísrael. Fyrir skömmu síðan kom út stórvirkið Líftög landsins, saga íslenskrar utanlandsverslunar frá 900 til 2010. Og við höfum í tilefni þeirra útgáfu fengið hér til okkar góðan gest, Guðmund Jónsson, prófessor, sem meðal höfunda að verkinu. Við gerum okkur grein fyrir því að í hádegisfyrirlestri að þessu tagi væri ekki kostur á því að fjalla efni þessa verks í heilsinni. En í ljósi þess að í ár erum við tæk og mikil hátíðarhöld í tengslum við 100 ára fullveldisafmæli landsins, þá óskuðuð eftir því við höfundana að á þessum hundi yrðu efnistökin tengd því ári. Og Guðmundur hér kominn með fyrirlesturinn sem að nefnir Ísland fyrir Íslendinga áhrif fullveldis 1918 á efnahagslega þjóðernistefnu. Hann mun sjálfur að sjálfsögðu kynna innihald erindisins, en fyrir þá sem ekki þekkja til Guðmundar þá er hann prófessor við Háskóla Íslands og hefur verið það frá árinu 2004. Hann lauk B.A.-próf í sagnfræði og þjóðfélagsfræði árið 1979 og kandmagspróf í sagnfræði 1983. Hann lagði stund á doktorsnámi í hagsögu við London School of Economics og lauk þaðan doktorsprófi árið 1992. Það myndi æra óstöðun að fara yfir allan útgáfuferil Guðmundar, en þeir sem að viljið kynast honum nánar getið kynnt ykkur hann bæði á heimasíðu háskólans eða sett ykkur í sambandi Guðmund hér að loknum fundi. Ég gef honum núna orðið, en þegar hann hefur lokið hinum formlega fyrirlestri þá munum við opna hér fyrir samtal, spurningar og annað því tengt. Gjörðu svo í Guðmundi. Sæl og blessuð ég vil byrja á því að þakka félaginu Minjar og Saga fyrir að gefa mér tækifæri til að tala hér efni sem mjög hugleikið og ég hef verið að skoða svona ýmsar hliðar þessara mála og undanförnu bæði varðandi fullveldi, stofnun fullvalda ríkis á Íslandi 1918 en ekki síður verslunarsögum Íslands. Og þetta tvinnast þetta allt saman og það er tilefni til að einmitt að fjalla og tala fullveldi Íslands. Þannig að við verður lifandi fyrir okkur bæði þýðingu þess á þeim tíma og eiginlega ekki síður hvaða gildi það hefur núna fyrir okkur sem að hér eru. Ég ætla að beina sjónum mínu sem sagt að einni hlið fullveldisins, hvaða þýðingu fullveldið hafði fyrir þróun efnahagsmála á Íslandi
og sérilagi stefnu stjórnvalda í efnahagsmálum og ég mun rökstuðja það að stofnun fullveldis 1918 hafi verið mikil lyftistöng fyrir efnahagslega þjóðernisstefnu. Viðfangsefni byggist á, aðallega á nýútkominni bók Líftau landsins, saga íslenskar rautalæðsverslunar 900-2010 og eins og ég sagði áðan, þá tengist þetta verslunum mjög mikið fullveldinu og sjálfstæðisbaráttu Íslendinga eins og ég mun nánar víkja að á eftir. En áður en lengra haldið langar mig aðeins að notatæki var að segja ykkur aðeins frá þessari bók sem nýkomin út og þetta er stór og mikil bók, 4,5 kíló í tveimur stórum bindum. Þetta eru hérna sex höfundar sem standa að þessu, Helgi Þorláksson, Gísli Gunnarsson, Anna Agnarsdóttir, Helgi Skúli Kjartansson og Halldór Bjarnason, Guðmundur Jónsson. Og það eru fyrst hérna hluti Helga og hluti minn sem eru langstæstir af þessu, enda er Helgi náttúrulega með gríðarlega langt tímabil og svo aftur skrifa ég langan bókarhluta um tímabil frá 1914 til 20. Þessi bók hefur verið lengi í smíðum, verið mjög lengi í smíðum og við höfum leitað víða fanga. Við komum okkur saman niður á ákveðin stef til þess að ræða um og fjalla um í bókinni þannig að það væri tenging milli bókarhlutana og hér sjáum við hvaða stef það eru sem við leggjum áherslu á þegar við skrifum okkar hérna frásögn. Og ég ætla ekki að fara í gegnum það en því sjáum það þetta er fjölbreyta atriði, ekki bara verslunum sjálf innum útflutningu, heldur líka í hvaða samfélagslegu samhengi verslunum er. Hvort sem það er menningarlegt eða pólitískt. Og svo fyrir utan hið efnaðarslega. Hér er opna í ritinu og við leggjum áherslu á það að þessi aðgengilegu texti og vel myndskreittur, dregnar út svona ýmis merkilega atriði til nánari skoðunar í rammagreinum og svo framvegis. Og þetta er sem sagt hluta Helga Þorlákssonar. Ég er sem sagt með þennan síðasta hluta í bókinni sem heitir Smáþjóð á heimsmarkaði, tímabili 1914 til 2010. Og það er þetta margt sem að þar kemur til skoðunar. Þetta er í fyrsta skipti sem skrifuð er verslunarsaga Íslands fyrir þetta tímabil og því þurfti að leggjast í margskonar rannsókn. Og hérna uppi á sem sagt, myndinni sjáum við nokkrar eða þrjár þýðingamikla spurningar sem ég reyni að svara. Og það er það hvernig utanríkisverslunin færist inn í landið. Það er ein stór og mikilvægur þáttur æði í efnahagslífinu en líka í sjálfstæðisbaráttu Íslendinga. Annar var, hvernig varð utanríkisverslun að aflvaði hafð þróun landsins og umbreytti Íslandi í grósku mikið viðskipta þjóðfélag. Og svo loks spurningin þýðingu utanríkisverslunar fyrir íslenskt efnahagslíf og samfélag almennt. Og hér sjáum við kaflaskiptinguna í bókarhluta mínum og þetta er eiginlega sem sagt tímabila skipting og staldrað við og skipt tímabilinu í eftir svona tektum kennileitum í íslenskri stjórnmála og hagsögu. En víkjum þá að efni dagsins. Mér langar að setja þetta íslenska efni í alþjóðlegt samhengi af því að það skýrist ekki almennilega nefnum við skoðum Ísland í samfélagi þjóðana. Og á 19. öldinni þá fer margt af stað í Evrópu og í heiminum yfirleitt. Og við köllum þetta ýmsum nöfnum alþjóðavæðing efnahagslífs eða sem við kallar þetta jafnvel hnattvæðingu sem fólst í því að hagkerfi heimsins, hagkerfi landana fór að tengjast æ meira og meira saman bæði gegnum vöruverslunina, gegnum fólksflutninga og fjármagnsflutninga. Þannig að úr varð æ sterkari heimsmarkaður sem fór að hafa mikinn áhrif á löndin innan hvers lands. Og þessi mikla umbreyting hún stafaði því að
að það varð samgöngu og tæknibylting sem að lækkaði flutningskostnað alveg gríðarlega millilanda til dæmis flutningskostnaði frá Indlandi til Liverpool sem var einhver aðal verslunarborgin í Evrópu lækkaði 60-70% á nokkrum áratugum svo það munur minna það var iðnvæðingin sem var farin af stað það var frjálsari verslun með því að ríkin fór að lækka tolla smám saman og svo loks mynt samstarf, peningasamstarf ríkja sem að fólst í gullfæti og greiddi það mjög fyrir peningaviðskiptum milli landa. Ef við lítum á sögu alþjóðamála út frá þessu á síðustu 200 árum, þá gerna talað tvær bylgjur alþjóðavæðingar. Svo fyrri hefst svona 1820-30 og stendur fram til 1914. Og þarna sjáum við þið, rauðalínan sem sagt fjármunaeignir sem hlutfall af landsframleiðslu og svo bláalínan sýnir verslunarmagnið og hvernig það í hlutfalli við landsframleiðslu og hvernig það eykst og svo hnignar og eykst aftur. Seinni bylgja alþjóðavæðingarinnar hefst svo ekki fyrir en eftir 1945 sem við myndum segja eftir 1960-70 Ísland dregst inn í hringiðu alþjóðaverslunar og undarlegt sem það má vera þá verður Ísland mjög frjálslegt samfélag á seinni hluta 19. aldar eftir ára langa og aldalanga einokunarverslun, alls konar höft og skrúfur sem að dönsk stjórnvöld höfðu sett á íslenskt efnaðarslíf, þá verður Ísland tiltölulega frjálslynt samfélag efnaðarslífið á seinni hluta 19. aldar og það greiðir mjög fyrir framgangi alls konar efnahagsmála hér Íslandi og svo komið þegar fram komið 1900 aldamóti 1900 að Ísland í hópi þeirra Evrópulanda sem aðhyllast hvað frjálsasta verslun. Þá mátti flytja inn fjármagn, mátti flytja inn vinnuafl, nánast óhindrað og frá Danmörk og Bretland og Þýskaland og mörgum öðrum löndum flutt inn svínaflesk, nautakjöt, smjör og bjór, útlendir athafnumenn fjárfesta í togarútgerð, Íslandsbanka, mörg hundru danskra og norskra, verkamanna, sjómanna og iðnaðmanna koma til landsins á hverju ári og vinnað ýmsum framkvæmdum hér á fyrstu áratugum 2000 aldarinnar. Það sem sagt alþjóðahyggja ríkjandi á Íslandi á þessum árum áratugum, frjálslynd efnaðastefna, íslenskir bændur til sjávar og sveita voru fríverslunarsinnar upp til hópa, ekki allir en flestir. Síðan kemur bakslag í þessi alþjóðavæðingu á árum 1914-45 og við sjáum nú alveg það er á ferðinni. Það er annars vegar fyrir heimsstyrjöldin og þau skakkaföll sem að urðu á ríkjum heims í kjölfar hennar. Síðan kemur kreppan mikla á fjórða áratugnum og í kjölfari kemur önnur heimsstyrjöld. Þetta hefur auðvitað heimsþýðingu fyrir samfélög og ekki síst í efnahagsmálum. Þannig að frelsi í verslun og viðskiptum býður hnekki í styrjöldunum og í fyrir heimstyrjöldinni. Evrópubúar sem hefur búið við frið og vaxandi alþjóða viðskipti í meirum 40 ár fyrir heimstyrjöldin breyst út í lok 1914 standa frammi fyrir mestu óöld sem hafi komið. Þannig að hagsaldarskeið undanfarinn áratuga var á enda og í hönd fóru tímar byltinga og ófriðar sem stundum hafa verið nefndir borgarastyrjöld Evrópu. Og hún hafði í för með sér mikla röskun og eyðileggingu. Efnahagur stríðandi þjóða var virkjaður í þágu hernaðarins að koma upp mikil átök og uppskipti heimsvaldaríkjana því að
þessi styrjöld snerist mjög mikið um átök stórveldana að ná efnahagslegum ítökum í nýlöndum eða hérna í Ameríku, Afríku og Asíu. Nú, það var tekin, og svo í kjölfari stríðsins, þá var tekin upp verndarstefna í verslun og viðskiptum til að styrkja efnahagslíf, ríkjana og sporna við erlendri samkeppni. Rómanska Amerika til dæmis tekur upp verndarstefnu eftir að kemur mikill samdráttur í efnahagslíf þeirra. Það hafði efnahagslíf þeirra hafði tekið kipp á styrjaldarárum af því að þeir gátu þá fluttu alls konar vör og hráefni til Evrópu. Alveg svo Íslendingar seldu brettu mikið fisk og hérna, en svo kemur aftur kipur eftir styrjaldina og þá fara þeir að taka upp verndarstefnu og þannig kemur hvert landi á fætir öðru og tekur upp verndarstefnu. Við Íslendingar fengum að kenna á þessu eins og leiti. Þið kannist kannski við hérna Spánarvínin og alla þá deilu þegar Spánn gerir kröfu til þess að Íslendingar kaupi meira víni og lækkið eiginlega opni landið fyrir spænskum léttvínum og þurftu þeir þannig að hérna, ganga gegn þjóðaratkvæðagreiðslu innflutning Spánn á áfengi. Svo kemur öftur deila eiginlega rétt á eftir kjöt útflutning Íslendingar til Noregs. Það verður mikil deila milli Íslands og Noregs út af þessu og norðmenn eru að reyna að vernda sína kjöt framleiðslu fyrir samkeppnarnar þjóða. Reyndar voru eiginlega engar þjóðir aðrar en Íslendingar sem fluttu saltkjöt til Noregs. Þetta var engin gæða vara. Nú fjármagnskerfið eiginlega hrundi, gullfóturinn, hann vék, alþjóðaviðskipti í það mikil hætti og svo líka einhliðin á þessu bakslægi, það er það að það dregur mjög fólksflutningum milli svæða og milli álfa til dæmis fólksflutninga til Ameríku. Það dregur mjög úr þeim, þess að bandaríkin vilja draga úr því. Heimskreppan hraðar þessari þróun og svo síðari heimsstyrjöldin, förum ekki nánar út í það. Sem sagt, það kemur bakslægi í alþjóðavæðinguna þarna á þessu tímabili og þessi stór heimsviðburðir eiga mestan þátt í því. Við tölum gerna breytingar á efnahagsstefnu þjóðana sem efnahagslega þjóðernisstefnu. Ég getum alveg kallað hana þjóðernislega efnahagsstefnu, en þetta er nú alveg nokkuð svona kant í munni þetta hugtak og þekkist víða. Menn leggja misjaflega út af þessu hugtaki. En ég held að þessir fjórir punktar sem þarna eru upp á glærunni sýni megin inntakið í efnahagslegri þjóðernisstefnu. Það er að segja áhersla ríkjanna á að styrkja hagkerfi sitt og sjálfstæði þess gagnvart heimsmarkaðunum og því leggjaði mikið upp úr með fjármunum, með löggjöf og svo framvegis til að stuðla uppbyggingu þjóðlegra atvinnuvega. Það er reynt að setja skorður við efnahagslegum áhrifum, alþjóðlegum, með því að setja tolla og önnur höft á innflutning, að samkeppni frá útlöndum sem menn reyna takmarka, líka erlenda fjárfestingu og jafnvel innstreymi fólks ef að samfélagið eða stjórnvöld hafa talið ógn af innflytjendum. Eitt form á efnahagslegri þjóðernisstefnu er það að gera innlendum mönnum hærra undir höfði en útlendum. Ríkisborgararétturinn hefur innlendur ríkisborgarréttur hefur þá meiri þýðingu. Ýmis konar skilyrði fyrir því að vera búsettur í landinu svo langan tíma til þess að fá að stunda ýmis konar atvinnustarfsemi og svo framvegis. Sem sagt að þeir sem aðhyllast efnahagslega þjóðernisstefnu telja að veigamikil samfélagsleg markmið eru þannig standa ofar hagkvæmni rökum frjálsra viðskipta og þess vegna er þau tilbúin til að gangast fyrir ýmsum aðgerðum. Og þið auðvitað sjáum það að þetta er ekki neitt band, þetta er ekki bundið við lönguliðina fortíð. Þetta er sannarlega komið upp aftur sem viðbrögð eða svar við aukinni hnattvæðingu eða alþjóðavæðingu eftir 1980-1990 og ekki síður eftir fjármálakreppuna 2008. Og síðast í gær voru fréttir það að
Forseti Bandaríkjanna Trump hyggist setja innflutningstolla á stál og ál. Hvernig sem svo það fer. Nú. Hversu áberandi þessi efnahagslega þjóðnisstefna eru þetta nátengt í hvað hversu háð landið alþjóða hagkerfinu. Þau sem eru mjög viðkvæm fyrir erlendum efnahagsáhrifum, til dæmis innflutningi eða útflutningi á vöru, þau auðvitað reyna að stjórna þeim áhrifum á einhvern hátt. Til dæmis á 19. öldinni voru lönd sem að gripu til svona þjóðnislegrar efnahagsstefnu til þess að reyna að styrkja sig í samkeppni við Bretland sem gnæfði yfir öll önnur lönd, langfremsta iðnaðarríkið í heiminum, en svo eru lönd sem eru að sækja á eins og Bandaríkin og Þýskaland, þau taka upp verndarstefnu í sínum efnahag eftir 1875. Og halda honum nokkuð lengi. Þannig að jafnvel þó þegar þau kenni sig við frjálslynda efnahagsstefnu, þá voru þau á þessum tíma talsvert þjóðernisleg í efnahagsstefnu sín. Nú, þá víkjum við að Íslandi og árunum milli stríða. Hvernig Ísland kemur inn í þessa sögu? Og í stuttumáli er það þannig að Ísland fylgir alþjóðlegri þróun og það er ekkert skrítið þegar við hugsum það að Ísland er orðið mjög samþætt alþjóðlega markaðum. Ísland er eitt af þeim löndum sem að hefur mesta utanríkisverslun með að við náttúrulega hérna fólksfjölda og þjóðartekjur eina stærstu eða mestu utanríkisverslun sem getur. Þannig að þið geta ímyndið ykkur að það ekki haft mikil áhrif á það hvernig samfélag þróast. Og í stríðinu og eftir stríðið 1914 til 18 þá styrkist jafnt og þétt efnahagslega þjóðernisstefna á Íslandi. Kannski ekki alveg að marka hvað er gert í styrjöldinu sjálfri því að það er oft bara viðbrögð við skakkaföllum stríðsins þar sem að stjórnvöldur hreinlega bara reyna að bjarga efnahagnum, bjarga því að berist nægilega mikið að vörum til landsins og svo framvegis og halda verðlagi í skefjum að því að það brunar upp svo framvegis. En þegar styrjöldin líkur þá fellur ekki allt í sömu skorður og fyrir 1914. Heimurinn er breyttur. Og það sem hefur breyst er það að ríkisafskipti eru orðin miklu meira en þau voru. Stjórnvöld grípa oftar til aðgerða í efnahagsmálum en fyrir stríðið og ekki aðeins vegna óstöðuleika heldur bara er viðhorf fólks til hlutverks ríkisins orðið breytt. Það er tilbúna til þess að styðja það að ríkið hafi leiðsögn þróun efnahagsmálum. Og hagstjórnatækin sem eru notuð þau eru af ýmsu tagi, það eru innflutningshömlur, það eru skömmtun, verðlagseftirlit, ríkiseinkasölur og svo framvegis. Og verndarstefna sækir líka á í verslun og viðskiptum á næstu árum. Og ef þið sjáuð á myndbreytinu þarna, hægra megin, hvernig tollarnir hækka sem hlutfall af innflutningsverðmætinu, sem þess að tollaþyngdin er að aukast. Þetta byrjaði ekki bara í kreppunni, þetta byrjaði áður nefnilega. Það er það sem menn sést oft yfir. Og það er einmitt þessi órói og óstöðuleiki í kjölfar fyrir heimsstyrjaldarinnar. Línuritið byrjar að fara upp strax þarna 1920. Nú, annað merkilegt fyrir bæri sem er að gerast er það að verslunin er að færast í íslenskar hendur. Til kauffélaga, til íslenskra kaupmanna, heildsala og til, jável, framleiðenda við hugsum útflytjendur. Og þarna er að verða stórkostleg breyting sem að eiginlega má líta á sem part af þessari efnahagslegu þjóðernisstefnu. Það að styrkja þjóðarhagkerfið og stjórnvöld, þetta lögðu kapp á að svona færi og Íslendingar voru sannlega mjög áfram að þetta gerðist. Og reyndar hafði sjálfstæðisbaráttan
gengið mikið út á það að einmitt verslunum fæðist í land, inn í landið. Og síðast en ekki síst þá farið að reyna að takmarka umsvif útlendinga í atvinnulífi með ýmsum hætti, sérstaklega alls konar löggjöf sem gerir kröfur það að menn verði að vera búsettir í landinu í tiltekinn tíma til þess að geta stundað vinnu eða fjárfestir að hvað það Og kreppan svo hraðar þessari þróun. Nú, hvernig kemur þá fullveldið inn í þessa mynd? Hvaða áhrif hefur stofnum fullveldis á þessi efnahagsmál? Jú, þegar við hugsum það hvernig út á hvað þessi sjálfstæðisbarátta gengur, þá náttúrulega öllum ljóst að þetta hún snýst ekki bara stjórnmálulegt sjálfstæði, pólitískt sjálfstæði, heldur líkum efnahagslegt og menningarlegt sjálfstæði Íslendinga. Að lyfta þjóðinni upp og gera hana að sjálfstæðu samfélagi, pólitísku samfélagi. Og það auðvitað felur í sér mjög mikla breytingu. Það fól í sér sem sett að stefnan í það átt að Ísland yrði tæki sín mál í eigin hendur, gerðist sjálfstætt ríki, fól í sér myndun þjóðfarahagkerfis. Verslun og siglingar kæmist í hendur Íslendinga, atvinnuvegirnir, bankar og gjaldmiðl. En allt þetta var í nánum tengslum við Danmörku. Ísland var ekki sjálfstætt hagkerfi, ekki nú komist svo á því. Það var hluti af danska hagkerfinu af mörgu leiti. Þannig að það var keppi, fóristum manni sjálfstæðisbaráttunni að gera Ísland að sjálfstæðu hagkerfi. Þannig að þetta lykilatriði í þessari almennu þjóðfélagsþróun, stjórnmálaþróun sem hefst miðbik 19. Aldar og heldur áfram alveg fram yfir stofnun þjóðveldis. Og öll þekki við nú hlut að það mikil áhersla var lögð á verslunina alveg frá upphafi. Það verður eitt helsta baráttumál sjálfstæðisreyfingarinnar. Það Jón Sigurðsson auðvitað sem að mótar þá stefnu og gerir það mál að aðalmálinu fyrstu 10 árin í þessari sjálfstæðisbaráttu frá 1840 til 1555. Og en það athyglisvert að Íslendingar, minnst okkurst á þessu fyrsta skeiði, lögðu mest upp úr því að fá að versla við aðrar þjóður en Danmörku. Frekar en að hafa frjálsa verslun í okkar merkingu, þar sé frjálsa samkeppni innan hans. Það var ekki eins mikið áherslu atriði og það var mjög seint sem Íslensk stjórnvöld, skulum við segja, fór að leggja mikið upp úr samkeppnisstefnu. Og margir segja sem svo enn í dag, þá vantar talsveit mikið upp og það að samkeppnisstefna sé eitt af svona forgangsverkjarnir í efnahagsstjórn landsins. Þannig að stofnunum fullvalda ríkis fólst það að byggja upp sjálfstætt hagkerfi. En svo kemur að því að Íslendingar og Danir ná saman í júlí 1918 sambandslaga samning. Og íslenska ríkið fær óskorað vald til að setja lög og framkvæma stefnu sína þar á meðal réttindi útlendinga á Íslandi. Það verður til íslenskur ríkisborgari réttur. En hér fylgir bakvöld skamri því að það ákveðin undantekning í þessum lögum er svo kallað jafnréttis ákvæði. Og í því felst að danskir ríkisborgarar njóta sama réttar á Íslandi sem íslenskir borgarar fæddir þar og gagnkvæmt. Réttur Dana til fiskveiða innan landhelginar er líka tryggður í þessum sambandslögum. Þetta var eitt umdeildasta atriðið í umræðunum sambandslögin. Þetta jafnréttis ákvæða Danir skiptu fá jafnrétti á við Íslendinga hér innan hans. Stór orð voru látið falla og hörð gagnrýni á þá sem að stóðu fyrir þessum samningi. Kjarnar fullveldisins kastað burt, sögðu sumir. Danir komu, sáu og sigruðu, ekkert minna. Reyndar var andstaðan á þingi mjög
þá skipu, þá voru í raun og verið bara tveir þingmenn sem voru andstæðir þessum sambandslögum, sem sagt Benedikt Sveinsson og Magnús Torfason. En í blöðunum heyrðust háværar gagnrýnisraddir og ýmsir skrifuðu bækur og greinargerðir, þar á meðal þessi Magnús Arnbjarnarsson sem skrifar Ísland fyrir Dani og Íslendinga. Kemur út þegar 1918 og er greiðanlega harðor sem sagt hérna samningana sem honum finnst eiginlega ótækir. Þannig að samfélagið og pólitíkin að þarna á næstu árum hún beinist mjög mikið að því að neutralisera þetta ákvæði. Reyndar sögðu lögspekingarnir, þeir sem að tóku þátt í samningunum 1918, einkum Einar Arnórsson og Bjarni Jónsson, að þetta við ættum þó að Bjarni væri megin illaði ákvæði, hann bara fjelst á það til þess að fá tryggingu fyrir því að Danir myndu viðurkenna Ísland sem fullvalda ríki. Þetta var það sem að þurfti að borga fyrir. En sem sagt, Bjarni Jónsson og Einar Arnórsson og margir aðri gerðu sér grein fyrir því, alveg í upphafi, að það væri hægt að takmarka áhrif þessa jafnréttis ákvæðis. Það mátti auðvitað ekki mismuna Dönum og Íslendingum, sem sagt beinlínis, það mátti ekki beinlínis skerða rétt Dana, það mátti ekki vera minni en Íslendinga, en það var hægt að koma málum á þann veg að réttindanautt, eins og það var kallað, Dana væri takmarkað. Það er segja að þeir að það neita réttarins. Og það gerði Alþingi Íslendinga á næstu árum, samþykkti nokkur mjög mikilvæg lög og sum þeirra eiginlega mörkuðu efnahagsstefnu Íslands alla 20. öldina. Það var heimilisfesti í landinu, það var gert að skilyrði fyrir því að eiga og nota fasteignir land, á landi, þar á meðal veiðirétt og vatnsréttindi. Svo þessi merkilegu fiskveiði lög frá 1922 að aðeins íslenski ríkisborgarar mega veiði í landhelgi, útlendingum er óheimilt að reka úr landi fiskveiðar utan landhelgi eða stunda fiskvinnslu í landi. Og svo eru þarna ákvæðum helming hlutafjár, að helmingur hlutafjár í hlutafjörum skuli verið ég og íslenska ríkisborgar, svo framvegis. 1927 sett lög um iðnrekstur og menn verða að hafa heimilisfesti hér í landinu. Helmingu hlutafjóri eigum manna búsetra á Íslandi. Og sama ári er réttur útlendinga til að stunda vinn í landinu skertur. Allt þetta miðar að því að skerða möguleika útlendinga til að vinna á Íslandi og fjárfesta í íslenskum atvinnum, sérstaklega náttúrulega sjávarúti. Þannig að þegar upp er staðið og þessi lögjöf hefur verið sett, þá er markmiðinu Ísland fyrir Íslendinga eiginlega náð. Og Danir geta þó enn stundað fiskveiðar í íslenskri landhelgi en þeir nýttu sér það ekki að neinu marki og það voru ýmsar ástæði til þess. Þeir þurftu þetta að læra á Ísland og íslensk fiskimið, úthafsflotið þeirra var mjög lítill og kannski óeðað við að stunda fiskveiðar í landi sem að var svona alveg greinilega á móti því að aðrir en Íslendingar veittu. Hvað sem allir þessu þá fór nú ekki sem sumir höfðu spáð að Danir myndu ná ítökum efnahagslegum yfirráðum jafnvel á Íslandi í gegnum jafnréttis ákvæði sambandslaga. En það var líka annað en þessi löggjöf sem að gerði Íslendinga styrkari í atvinnumálum heldur líka margháttaðar aðgerðir stjórnvalda til að styrkja íslenskt hagkerfi. Satt að segja var það á brauðfótum þarna á árunum eftir 1918. Það var nefnilega ekki beysið hagkerfi sem að Íslendingar bjöku við þegar þeir ná fullveldinu. Og það er auðvitað stríðið og það er líka þessi eftirstríðsára kreppa 1920 til 1922 sem leikur fyrirtækin grátt og ýmislegt fleira. En á næstu árum er farið í mikla uppstokkun í atvinnulífinu
Það tekin upp nýtt bankakerfi. Seðla útgáfu rétturinn færður frá Íslandsbanka sem í eigu útlendinga, Dana og Norðmanna, yfir til Landsbanka sem í eigu ríkisins. Það komið upp sjálfstæðri krónu eða núki það gerist nú eiga sjálfum sér þegar íslenska krónan fær sérstakt gengi opinberlega 1922 en í raun eiginlega strax í lok styrjaldarinnar. Ríkisfjármálin eru endurskoðuð, ríkissjóður fyrstu árin, alltaf með miklum halla og miklum erfileikum. Það eru samþykkt ný skattalög og smám saman tekst að rétta fjárhagina. Og síðast en ekki síst þá er lagðir miklu peningar og kraftur og í það að byggja upp íslenska atvinnuvegi undir forystu ríkisvaldsins. Og þarna höfum til þessu stórkostlegu framkvæmdir í landbúnaði sem að eiginlega allir eru fylgjandi og koma þessi sjóðir allir til þess að styrkja alls konar búnaðaframfarir, hérna íbúðarhús og fleira í sveitum landsins. Líka voru settur upp sjóðir í hérna í sjávarútveginn. Þannig að Ísland í miklu betra ásigkomulagi 1930 heldur 1918 þegar Íslendingar fengu fullveldið. Þannig að svo ég dragi þetta nú bara saman þá markar fyrir heimsstyrjöldin tímamót í hagþróun Íslands og efnahagsstefnu. Efnahagsleg þjóðinnstefna sækir mjög í sér veðrið að verndarstefna skorður við umsvöfum í útlendingatvinnulífinu sem að stendur í sum atriðum alveg fram til loka 20. aldarinnar til dæmis takmarkanir á fjárfestingum útlendinga í sjávarútvegi. Ísland festist í viðamiklu haftakerfi fram til 1960 eða jafnvel 70 og þannig að Ísland siglir inn í umfangsmikið haftakerfi sem stendur áratugum saman þar sem ríkið hefur mjög mikið að segja stjórn efnahagsmála. Og vilji landsmanna til þess að láta ríkið hafa mjög mikið að með þetta segja tengist einmitt líka sjálfstæðisbaráttu. Íslendingar litu ríkisvaldið hornauga meðan þeir voru undir stjórn Dana. Það var fjarrænt, það var útlent og það var ekki þá Íslendinga. En þegar Íslendingar ná sjálfstjórn, sérstaklega 1904 og í talningum eftir 1918, þá breytast viðhorfin til ríkis umsvifa og ríkis afskipta. Ríkið á að vera leiðandi afl í hagþróun og reyndar bara samfélagsþróun Íslands. Ef við hugsum aftur almennt efnahagslega þjóðernisstefnu þá sjáum við að hún sprettur upp, hún kemur úr ákveðnum jarðvegi og hann mjög fjölbreytilegur eftir löndum og svæðum og tímum. Eitt greinilegt að það gjarnan röskun af völdum alþjóðaviðskipta eða fólksflutninga eins og nú er að gerast á undanförnum árum sem að vekur upp svona þjóðernislega afstöðu og ríkin fara að takmarka þessi áhrif. Þessi sem sagt alþjóðlegu efnahagsáhrif eru aflvaki að það sem að vekur fólk og hreyfingar til þessara stefnu. Í tilfelli Íslands á þessu tímabili, þar að segja frá sem 1850 til 1930, þá er það frekar það að þetta er liður í sjálfstæðisbarátt. Það er að segja uppbyggingu þjóðríkis að efnahagsleg þjóðernisstefna verður svona ráðandi. Ekki það alveg einhlít, en hérna þetta er svona ráðandi þáttur í bæði hugmyndum og aðgerðum eða framkvæmdum stjórnvalda. Það er að segja að styrkja íslenskt þjóðríki, ekki síst þá efnahagslegan grundvöll þess. En það voru líka stundum verndar sjónarmið sem að voru uppi þar að segja að setja til dæmis tolla á vörur sem að innfluttar vörur sem að
menn töldu að væru hættulegar íslensku framleiðslu. Það var mjög lítið þetta fyrr, það var ákveðna tilraunir til þess aldamóti 1900, en þeim var öllum hafnað. Það var bara Íslendingar voru ekki hlynntir slíkri verndarstefnu. Þetta breytist eftir 1918 og eftir það þeir tilbúnari til að taka upp svona verndarstefnu fyrir ákveðna atvinnugreinar eða ákveðna framleiðslu. Þá held ég sér bara búin að ljúka mínu máli og þakku fyrir. Þá opnum við fyrir spurningar.